Fatala fatula Samoa Entertainment TV nei foi estolulu ai usi mai al fafonga is fa opoponga o anata mua. E whaailonga tangata tula fono lea na whaapitoa ile mtanga luenga o leo leo mfalpuipui. E pe untali mai ile fionga komsino mtanga luenga au apa aulongo i tino Filipo wena uafsilingia ele leitio polensia. Whaatau le whaasao na whainga luenga whaatasi o niulunga li i whaipoipo leo leo. Mai uatanga iai neile mtanga luenga i aba ese le na tula fono. O se whailonga fesili fo i ile komsina lea whaaiunga. Ile ai se ae le mawhai ai o na whai ngā ruenga whaatasi ulunga li leo leo whai poipo. Ai mawhai e whanau. O na ofisiringi ai foi, le ami o tonu o le nā whaatau. Ile mai tau al komsina sa tele lava mta upuna tupunga mai ai il tula fono le nā. Ile taimi ol pāle mia talwai le sunga tula epasa ilele malia le ngaoi. O le luafe sulfitu a vea ile pāle mia o le nā taimi ma ministan ta ngā ruenga leo leo. Na vane ile whaatonunga. E whaatatau ili whaamawai ai o leisi tangata o se ulunga li i whaipoipo o leo leo. Ma whaamawai foi le matua o leo leo so nā tali i po so nā whawhine. Talu sa iei popolenga i whaafitau li whaatinonga o ngā luenga ona o le whelātai o so tanga i le vāo leo leo. Ile nā taimi e pe unsauno au apa au e tu so le luas fulwha ulunga li i leo leo whaipoipo sa whai ngā luenga whaatasi lava li mta ngā luenga. Ile fatalanga le al komsina ma le leitio polensia na ia ta uai. Le tele o whaafita li tu lai mai. Ona o le nā tu la fono i totono le mtanga nuenga. Ua avea o se mafua anga. Ua le whaipoipoi na i lava isi ulunga li i leo leo. Talu le popole i tuli ma le ngā nuenga. Mai sa tele leo leo anga va. Ma le lei na le toi whai ngā nuenga mai ai lava. O le isi whaafita li na o iai. O le lava o leo leo. Mai sa na olmtanga ruenga lava o leo leo na whaamaru si ai lea tu la fono. Ua te tau ona awa ese nei lea whainga whaailonga tangata e peo nei e sao noa. U whaamaunia le na o tama o lo sawa ina tina ama whanau. Mai le whaamasinonga i muli nuu o moli mawina mai ai leisi fo itu aingo sa wanga sa whaatino e se mawhine. E le o whaatanga ina e le fionga le whaamsino o le whaamsinonga mawalunga Justice Clark. Ona whaailoa i ngoa mawaenga i longo fia i le mawhine, e lua sultolu tau sangal matua na ia whaia se whaapaanga, ma se teinei titi sultasi tau sangal matua mo le umi e ono masina. O le taimina i loa i lea soli ngā tu la fono wa sfulua tau sangal teinei titi, ina ua maua e maatua o le teine lea ni fe autustusia, i lungo le telefoni, ma whaamasino ai e ona maatua. Ua whaamaunia le whaamsinonga moli anga whaasoli tu la fono e fitu, o le mawhine so tanga i wheu so inga, ma le teine se fululua tau sanga. Mai ua whaasala i nei le wha tau sanga ma le ono masina le whalpuipui tānu malala. O le mta upuleana i oe i ai le mawhine ua molia, ma amata i le masina o Novema o le lua olua tasi ma e whaaono o na tupu mulimuliane. Na i loa loa e mātua ma i wheau i lungo le telefoni ma fsilingia le latama, ma ia ta uai e moni o lo whaile la whaapaanga, ma leisi mawhine. I whaamaumaunga ni tau fo il mawhine le la whaapaanga, o lo whaia mai o le so tanga lea, na amata atu lava ele teinei titi lea, se fululua tau sanga ua iei nei. Peitai, o whaamaumaunga atu le ofisa o le loia sili o atangi ai, o le mautonu le teine, wa afia le whaale tonu na tupu. Mai le whaamasino, talu na amata mai whatu asutasi tau sanga le teine, ele iono whaipaanga, ai ua whao ngā el mawhine lea ua sawa aina yanga wha whiusua inga, moni masina. O se tulanga sa lea i se mautono le teinei titi, o se sawanga o whiusua inga lea na whaia, ma ua solia fo el mawhine lea, wha moe moenga na ave ia e mātua e la lata atua i ilo lato a inga, ma whaatanga ilo lato sio manga. O whanau o se oloa tāua, a so se mātua ma ainga pe on sānu alfa amsino. Ai ole whai o ia soli ngā tu la fono mo se taimi u whaitau masina o tupu. Wale e tu sai ma le alo lofa o le a inga na avane i lea mawhine. Mai u whaamauni ai o na mōlianga u mai fitu whaasanga i a teia whaasala le whātau sanga ma le ono masina il whalpuipui. Ua whaasala waina i le official komisio tangata whai ngā ruenga se ofisa sili mo le mta ngā ruenga o whātu angam whai ngā whaiva. Ule amano whai ngā ruenga leo lo ngā lue ai le sunga ati la fono David Hunter. O le tangata na te tau avea lea ngā ruenga e ngawham tulanga tau le pulea le leil si o manga
o le mtanga luenga ia o fia ilo na nolango i tomai, ma tula fono po a ia inga fisosani le i vaenga tu maoti, i tu tau whaatu angam whainga whaiva, ai o lafu manu e so tanga, i le soifua manui au tangata o le tātu e tunu. E au fia i mal wha malo si au iati na e le tunu, ai o le wha o ngā o lau whanua, i o la tūtulanga wha nātura ma ia tūma waipea le mau o wha manuanga o tau mawha, ai mai se le taliatu suinga o le tau mo na fianga, i le si o manga o whaatu anga. E na o le lua se lau tā la le whaasalanga tupe o le li leo le na au wai solinga tu la fono, sa whaatino le fio ango sa ngone i savai, i le masino yu lai o le tausanga nei. O le sunga ia whaalongo fetu lele, e tā ailua i tutono le vaenga o ta vale afi ma le wha aili leo. Sa tua ielo na lafo ni upu mamafa, o le tau ai maa, ma le umio se au penga matautia, ma toe soli le whanua e au no mas whatananga. I wha maumaunga ma le wha amsinonga i le itua leo. O le whaese esea inga le aisa ngone na awai whaatasi le li leo o molia, ma nisi o lona ainga ma tau aini maa i le maota, o le matai o le nuu. Le fionga Leilua tā leni, e ono lua tau sanga o le soifua. Pei ta il whai unga le wha amsinonga, i molianga o le tau ai maa u wha amaonia malona salatupe se lau tā la. Upu tau whai u wha amaonia malona salatupe se lau tā la. U mio a upenga matautia u wha amaonia ai leise wha salanga. Soli whanua e au noma se wha tananga u wha amaonia al molianga ai leise wha salanga. E lua aso na wha ngā solo ai so engol neim tā upu le sutasi ma le sfulua o Novema, ma au mai ai le whai unga, i le 5 aso taluai. E totongi le lua se lau tā la o le saltupe le leo, i le taimi whaatulanga ina ale ai, e lua vai aso whale pui. E valu moli mau le itu te tee, ma ana loia, le fionga kata se yuli pepe, ma le fionga Alex Sua. O le fionga atu i loma tu muliava, sa tu la i mole mtanga luenga o leo, ma whale pui. E to lua sifulfa ia onga mele anga mawanu ngā tāfuna i amlik Samoa lea o lo i le tunu. E sa ili matangi mai fo inisi a wala fo we langolong wail polkala me fo wal faitau tusi o ta ua o le Warrior Lit to Succeed program. O lo feilo iai, male vaenga mtanga luenga wa onga, ta longa maanga nuu, ai o le University wa Samoa, le papa ngala. O le tasilia sao, o le polkala me o le atoa o Samoa, i tūtau ia wa onga e fe tufa iai tomai. Ufa maonia le na o tama o lo sawa ina tina. Luas fulfa ia onga mele anga mawanu ngā tāfuna i amlik Samoa lea o lo i le tunu. E sa ili matangi mai fo inisi a wala fo we langolong wail polkala me fo wal faitau tusi o ta ua o le Warrior Lit to Succeed program. O lo feilo iai, male vaenga mtanga luenga wa onga, ta longa maanga nuu, ai o le University wa Samoa, le papa ngala. O le tasilia sao, o le polkala me o le atoa o Samoa, i tūtau ia wa onga e fe tufa ia i tomai. Lo Samoa Entertainment TV mai pia mana tamua le ko ia so pa opoponga tai au i le lofo le tua pasai foi.